así, no es como en todos los vídeos, que siempre hablo, pero como ven mi mamá está llorando, no, mentira, no está llorando, pero vamos a poner música de fondo. ¡No! Mirá, Simón. Mirá, Simón, papá te está tocando todo el cuerpo. ¿Yo qué te dije? Después poner los videos para que vos hagas eso. No ves. Ponela allá. En la pieza poner. Nelly, Simón. Andá que mamá te va a poner la otra compu. Listo, va. Bolívar. Vení. Porque loco anda con un montón de guita, ¿viste? Me lo digo ahí. Ah, ¿no cobraste el cheque? Sí, cobré todo. Yo repartí también. El cheque, me cambió otro cheque. Lo que la cobra es un poco, maestro. Lo que te ve hoy. ¿3 puede ser? Es muy poco. ¿Al día? A 10 días. 3,5. Pero directo. Claro, vos pones yo un cheque de 10 lucas y te cobra 300 y pico pesos. Muy poco, boludo. No es nada. Ay, ya. No, que diga, apenas zarpando. Sí, sí, yo le tomé la ropa. No, lo que pasa es que tan fuera de eso no te ¿no? Hasta el 10 te cobran, ¿eh? Sí, yo había cuando... Porque el tema fue así, ¿te acordás que me había cambiado los cheques la otra vez? Sí, Bueno, él cuando fue lo de la empresa le quedé viendo guitar. sí. Pero ese no es el cuñado, no es conocido de tu vieja o así. No, ese es otro. A eso le tuve que levantar 3 cheques. Y a este le tuve que levantar 130 lucas. A este. Este le cambiaba muy bien. Cambié la vez. ¿Eh? Cambié la vez. No, Yo igual no empezó más nada. yo le pregunté. Yo le decía a vos, ¿Cómo es esto? Viste que yo no... Le daba mucha bola. Entonces le pregunté lo que me ¿cómo es esto? Sí, me explicó. Y me puso el 2,5 el gasto del cheque. Claro, eso es fijo. Eso es fácil, eso siempre. Y el 0.183 diario. ¿Cuánto? 0.183. 5,5. 5,5 mensual. ¿Con cerveza o mate? No, me está libre. Si te puedo chupar, puedo caer más. Pero hay una sola cosa, Rafa, que realmente quiero hacer y no sé cómo. ¿Cuándo me dijiste, perdón? ¿Diario? ¡Bata! No, 0.183. No toques nada. Mañana tenés inglés. Dijo, papá, no quiero más. Ah, ¿no querés ir más?
Compramos libros feos, todo. para asumir todas las situaciones y para tratar de estar en un buen momento ha sido muy importante. Obviamente los momentos son distintos, las situaciones son diferentes y me parece que estamos en un momento muy importante, muy bonito para tratar de aprovecharlo y somos un equipo que compite. Eso es fundamental en el fútbol ahora, que compite. No podemos dejar de lado evidentemente lo que somos nosotros como selección, lo que hemos hecho con fútbol, con muchas cosas, pero me parece que ese valor agregado que se ha hecho es fundamental y con la capacidad que tenemos nosotros con la pelota, me parece que nos estamos convirtiendo en una selección que es muy importante, que lo ha sido y entonces tenemos que seguir por esa misma senda. Tomémonos un tiempo, seamos amigos. Café Águila Roja, calidad certificada. Hola chicos, ahora sí puedo hablar, chavales. Aquí tengo Vamos a analizar a Colombia desde lo táctico. La producción, como siempre, muy juiciosa, Daniel. Hizo una pieza táctica que usted va a liderar acerca precisamente de algunos momentos de Colombia ayer en el partido. Exactamente. Digamos que lo positivo que tuvo Colombia cuando tienen la pelota en los pies, ¿no? Realmente es un equipo, lo decían los muchachos, netamente ofensivo, tiene buen pie y es lo que necesita en estos momentos Colombia, ¿no? Volver a esa identidad que tanto le llegó a la venta. Señor director, por favor, dele play, si está nomás. Ahí está. Ahí lo vemos, ¿no? En la parte ofensiva, ¿sí? Con un Falcao un poquito obviamente más salido en área, algo particular, ¿no? Su equipo, ¿sí? Lo hace mucho y ahí está saliendo. Saben, por detrás de casi de los volantes, generan esto, el espacio, ¿no? Para los hombres que van a atacar el balón. Este minuto 12, más o menos, primera salida de Colombia exactamente oficial. Exactamente, ahí lo vemos Armero, ¿sí? Con Cardona también, con el balón, ¿sí? Haciendo obviamente esa salida de un lado, cambiando de frente para el lado derecho. Buen partido de Cardona en los penales. Exactamente, fue un gran partido de Cardona, le tiene mucha confianza a Peterman, ¿no? Ahí vemos a Cuadrado, ¿sí? Pero estoy partido, ¿no? Y algo importante, Andrés, exacto. Ahí vemos otra vez dos hombres en el área, ¿no? Es importante cuando uno está atacando. Qué importancia. Y acá vemos, ¿no? Tres hombres atacando. Cuadrado, James y Falcao. Nada más que esos nombres atacando es muy importante. Acá no llegó, pero bueno, el paso de Cardona fue muy Ah, bueno. pero vos, boludo, querías toda cosa. Ma, Computadora de padre. ma, vení, te quiero decir algo. Bueno, dormí, papá. ¿Qué? ¿Dormí? No, te quiero decir algo. Tengo sueño, escucha, dale que me quiero ir a bañar. Ah, me tengo que esperar un ratito, ¿no? Por la duda. Sí, te vaya. Con el colegio estoy bien. Porque el viernes si no no quiero. Porque estoy cansado, tengo hambre. Tengo hambre. No, pero es que si no te anoto ahí, te llevo a otro lado. No, Sí. no. Eso no también donde va Vale. No estás bien. ¿Qué hiciste? ¿Hablaste al final miércoles? Si no fue mamá. Si estuvo enfermo. No voy a ir más. Casi que no se la dejó ver a Colombia. Porque quiero ir a otro. ¿A cuál? ¿Al cultural? ¿Donde da Vale en ese cultural? Sí. Se imaginaba que el partido Bueno, iba a ganar sí. Colombia. Pero cuando tuvo la pelota, pudo hacer ese tipo de cosas. Porque yo Igual no vas a antes... estar con Vale. Porque Vale está mucho más adelantada. Con respecto a lo que decía el vecino, me parece que Peterman le da mucho lugar, ¿no? A los brillantes, a los creativos para Que no quiere ir a ella. poder encontrar un espacio en la cancha. A mí la verdad no me gustó lo que hizo Tanto a David. Cardona como a James. Te tomó una prueba, sí, el pibe estuvo 15 días de vacaciones y ni siquiera te mandó para que puedas estudiar acá. Se muestra un centro desde la derecha y un Cardona que al no ser extremo no tiene esa No tengo problema ni loco. Yo no tengo problema ni. Y decime, ¿sabes qué? No quiere venir más. No, no tenemos más problema. de buscar un juego más apropiado. Y yo voy a decir, hago otra prueba. Y yo, no. No, es que sí, venir a hablar. De hecho, mañana voy a ir a hablar específicamente con ellos. Le dije, mira, la verdad, Fernández no quiere venir más, porque primero le tomaste una prueba, de las cuales él estuvo 15 días que no pudo venir, me dijiste que me dijeron que me iban a mandar por mail. La tarea nunca la recibió por mail. Entonces, ¿cómo querés que el nene estudie? Si bien llega de vacaciones y le tomas una prueba y le sacas un 0, nunca subías a un 0, le voy a decir. Muy bien. Bueno, y los delanteros como tal, Falcao,
la mejor manera de defenderte es con una pelota. Pero no fue mi culpa que me saqué un 0. Pero la pediste, ¿no? ¿No se quitar? ¿No está bien? Con el inglés de con este hombre. Si hubieses un poco a un 1, 2, te hubiese sacado un 0. Para atrás. Y sin esto me saco un 10 ¿En cuál? de la del colegio. Todavía no me La del colegio no te enseñan nada, todo y es como no tener nada. Es horrible el inglés del colegio. Pero si vos la tenés un poco más y tenés la pelota, eso no te van a atacar. Y si te van a empezar a abrir los espacios. Bueno, chicos, espero que les haya gustado. Vamos a seguir haciendo, vamos a seguir subiendo con el spinner, trucos, todo eso. Y también les voy a enseñar. ¿Estás solo? No, estoy viendo YouTube. Y bueno, mañana vamos a seguir jugando con esto. Le puedo dar un consejo al hombre de su vida, hombres, y se lo White Media. Su fragancia naturaleza te hará oler Esta increíblemente. caja Sentirás se llama Flash Spinner. con 48 horas. Bueno, chao. Andá ya,